Fi yw Elliw Grug Davies a fi enillodd hwn, y gobrau ffermio dros Prydain. Oedd panel o feinied wedi bod yn beirniadu'r gwaith, a wedyn nath nhw dewis y tri uchaf, a fi oedd un o'r tri nhw. Yippee! Mae beth o special i ennill dros Deyrnas Unedig, o'n i ffili credu fe ar y pryd. Fi'n joio bod o amgylch gwartheg, fi'n joio pan maen nhw wedi cael eu geni, fi'n hoffi cael nhw pan maen nhw fel 2 wythnos oed, fi'n mynd i dechrau rhoi halters arnyn nhw a dechrau arwen nhw rownd. Mae rhaid i'r anifel dod i nabod fi, mae'r anifail mwyn cael gwybod pwy i fi, i dod i nabod fi i fynd rownd pan byddai'n mynd i fel ring neu rhywbeth, byddai'n nabod fi a gwybod y sŵnau byddai'n neud y stwff fel yna. Nhw'n hoffi pobl i cosi bola nhw dar stick. Pan byddai'n hynach, fi'n moyn fod yn cow groomer. So mae'n rownd ffermydd pobl a helpu nhw i fel paratoi'r anifeiliaid yma yn barod ar gyfer y sioeau. A wedyn, os maen nhw moyn i fi ddangos nhw yn yr cylch wedyn. So pan byddai'n siowan, oedd e'n golygu llawer i fi achos fi sy'n gwneud fi sy'n wedi paratoi'r anifel yma, mae hwn yn meddwl lot i fi. Mae fe werth yr holl oriau. Na paid i chi! Na, cofiwch fe enw Elliw Grug Davies. Woohoo!